blant, rydw i'n mynd i ddarllen stori I chi nawr heddiw, ac hoffwn I ddiolch i'r wasg am adael I fi ddarllen y stori. I would like to thank the publishers for letting me read this story. Enw'r stori ydy Mae'r Ddraig Na'n boen. Roedd Mari yn byw ar fferm, ac ar y fferm roedd gur o wartheg, gafr, praidd o ddefaid, 2 gi, nythaid o ieir, 2 cath a ddraig. Roedd pawb yn gwybod yn fuan iawn fod draig ar y fferm. Roedden nhw'n ei chlywed hi'n rio. Safodd Mari ar flaen ei thraed ac edrych drwy ffenest ei llofft, a gwelodd flaen cynffon y ddraig ar ben y bryn wrth y ffynon. Gawn ni fynd i'w gweld hi, gofynnodd Mari. Na chawn wir, meddai dad. Mae dreigiau'n rhy beryglus o lawer. Fydd hi wedi mynd erbyn fori os caiff hi lonydd. Rio! Ond erbyn y bore, sŵn rio'r ddraig yn hytrach na chlochtar y ceiliog ddyhunodd Mari o'i breuddwydion. Rio! O, mae'n dal yma te, meddyliodd Mari gan wenu. Ond cafodd dipyn o syndod pan aeth allan i'r oerfel I hel wyau I frecwast. Mae'r wyau yma'n galed fel cerrig, meddai Mari wrth crynu yn oerfel y cwtieir. O, mae'r ddraig na'n boen, meddai tad ci yn flin. Mae gres ei hanadl hi wedi berwi'r wyau yn galed. Roedd Mari a'r Dan eisiau mynd I weld y ddraig, ond doedd mam ddim yn fodlon o gwbl. Mae'r ddraig na'n hen un gas. Gwranda arni hi'n rio, meddai. O, mae'n swnio'n drist I fi, meddai Mari. Gaf I fynd I gael un golwg bach. Nach ei wir, meddai mam. Cer i'r tŷ a gobeithio bydd hi'n hedfan I ffwrdd yn fuan iawn. Rio! Ond wnaeth y ddraig ddim hedfan I ffwrdd. Yn y prynhawn, pan aeth Mari I helpu mam I odro'r gwartheg, cafodd sioe arall. Iogwrt, gweiddodd Mari. O, diar, meddai mam, mae'r ddraig na'n boen. Mae'r holl rio wedi codi braw ar y gwartheg ac mae ei llaeth wedi troi yn iogwrt. Rio! Y bore canlynol, y golau o anadlu tanllid y ddraig, yn hytrach na'r golau'r wawr, dyhunodd Mari. Roedd arogl hyfryd yn llenwi'r tŷ. Tost ebychodd Mari wrth lithro I lawr can llawr grisiau. Nid tost yw hwnna, ond fy ngwenydd bendigedig I, meddai dad, yn chwerw. Mae'r ddraig na'n boen. Mae wedi llosgu y cae cyfan dros nos. Rhaid I mi wneud rhywbeth. Rwy'n mynd I ffonio plismones y ddreigiau. Na, nid plismones y dreigiau, gweiddodd Mari. Pam na wnewch chi ofyn I ddraig adael? Na, rhy beryglus o lawer, meddai dad, gan godi'r ffôn. Mae'r ddraig na'n ffyrnig, gwranda arni hi yn rio. Mae hi'n swnio fel tase hi mewn poen, meddai Mari. Gad lonydd I mi gael gwneud yr alwad yma, meddai dad. Felly, redodd Mari
redodd allan o'r fferm, heibio I gwrtyr Ieir, drwy'r caer gwartheg a'r holl ffordd I fyny y bryn at y ddraig. Rio! Yn sydyn, roedd Mari yn teimlo yn ofnus. Beth os oedd y ddraig yn beryglus? Beth os oedd hi'n llwglyd? Beth os oedd hi'n bwyta merched bach I frecwast? Dechreuodd betruso. Ond roedd hi'n rhy hwyr. Roedd y ddraig wedi gweld hi. O na! Camodd Mari ymlaen yn ddewr. Roedd hi'n gallu gweld y cyn ar gynffon y ddraig a theimlo gwres ei hanadl. Ond yn lle draig enfawr ffynrig a brawychus, dyna lle roedd draig fach ofnus yn sownd yn y ffynon yn galw am help. Roedd wedi bod yn galw am help ers dyddiau, cwynodd y ddraig. Redodd Mari I lawr y bryn I nôl mam, dad, tad ci a plismonus y dreigiau I helpu. O, maen nhw'n codi ofn arna I, sibrydodd y ddraig wrth weld y trin agosau gyda'i rawiau a'i raffiau. Paid â phoeni, atebodd Mari, eistedda'n llonydd a phaid ag anadlu, rhag ofn I ti ei llosgi ni. Daliodd y ddraig ei hanadl wrth I Mari, plismonus y dreigiau, mam, dad a dad ci, dynnu a thynnu ac yna, pop! Roedd y ddraig yn rhydd. Erbyn hyn, mae Mari yn byw ar fferm gyda gir o warched, praidd o ddefaid, tair cath, nythaid o Ieir, gafr, 2 gi a draig. Mae Mari wrth ei bodd ar foreau oer. Gyda draig yn y tŷ, mae digon o laeth poeth, wyau wedi ei berwi, yn galed a thost I brecwast. A dyna diwedd y stori. Diolch am wrando, hwyl fawr.